Yeah, proper, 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 proper. As you can see, hi, le Giyani, le Giyani, le Giyani. Hi ta va hi kha hi endla vlog ya hina. Hayi namuntlha hi ze hi hlupha ngopfu ya namuntlha. Hi ta hi kha hi rhwala Benny the President and then of course hi tlhela hi ya ka donation. I think hi yena the main topic laha kahle kahle. Yeah, yeah, at the moment to be honest, Benny the President yi le ku trending after ku yi poste endlu liya yona mi nga mi swi vonini. Yi fike yi posta endlu liya yona and then of course yi tlhela yi tsala yi ku penthouse yaleyo image ya kona. So ni fika ni nghena ka TikTok ni fika ni cheka la loko ni fika ni cheka ni fika ni kuma ku heyi na yona se yi fike yi comment as you can see kwala loko yi kha yi edit-a kwala ni scroll-a ni se na yona ni yi vonini kwalano. So to be honest, Benny the President yi le ku tirheni swinene and there are also some exclusive images which I have. So to va hi kha hi ti vekela kwala mi ti vona. So hi teto ti-images ta kona teto ni nga senderiwa hi yin'wana ya ti-big fans. So as you can see ku yindlu yi sasekile swinene even way before yi hela. The house is beautiful. Sweswi it's just a fact, yindlu yi sasekile swinene. So swi kahle hi pfa hi congratulate, ni nga tisetisi ngopfu ti-beef ku very very mi ni tiveki beef. Se swi kahle hi va video yi sungule kahle, so ni nga vula ku congratulations to Benny the President. Yeah, and then of course loko hi hundza kwalano hi ta hi kha hi nghena ka Pastor Donation. Ha ngwa yi le ku trendeni na yo swinene, yi le ku trendeni swinene hi mhaka ta ti-image. A ni ti ku yi teke hi mani yi ri taxini. So the matter is actually like trending a lot as we speak now. So ku ndleka yini kahle kahle? Ngwenya ya soft life, that's what you need to understand. That's you want to understand about ngwenya yi hanya soft life. So because of the soft life, it was a surprise ku va mi kuma ku hi fika hi vona yi kha yi nghena taxi. Let's just be honest, hi ku ngwenya hi tiva ku ri vanhu va ti-Gucci na video yi ndlile yi kha yi rhasela hi timhaka ta Gucci, yi ku influencer what what. A hi vekeleni that clip. N'wana mhani, influencer a nyika Gucci store, hayi a nge swi koti ku landzelela munhu a pawuluka. Influencer yi fane yi influencer vanhu, vanhu va kota ku landzela munhu loyi, va swi tiva ku loyi hi dyondza something. Nge pawuluki ku fana. As you can hear, yi le ku kombiseni ku hayi influencer yi fike yi va na Gucci. So eyi mi ni vona se swoko se swi nga ha balance swona vhele vhele loko u kuma ku se buy Gucci mara fambi hi taxi vona nyana. So based on what I've read online, hi leswi vanhu vo tala va kha va kombisa swona ku influencer ya kona yi teka ti-chance. Va njhani influencer hala tlhelo yi fambi hi taxi? I mean, i fambi hi Gucci, i nghena thekisini. Ni vona na mehe swi nga ha balance swona, to be honest. Maybe yi fike yi hunguta maendlelo ya yona, like a swi balance hi leswi yi trend-isaka hi swona sweswi. Na ku video ni yi endla because ni vone yi kha yi kombisa ku yi ta yi kha yi endla state very state of Gaza address, something like that, on a Monday yi ta yi kha yi endla video. Leswi swi kahle hi va ni mi introduce ni mi komba ku kahle kahle ku ndleka yini. So yi chingeliwe hi sweswo hi ku i munhu wa ti-soft life, soft life tingopfu, like he has an iPhone, hala tlhelo munhu i big Gucci mara i ya khandziya taxi. Ma vona ku a ti vona swi fambisani guys. I nge vi i ri worth 20 something thousand tlhe ya nghena thekisini. A ni voni swi fambisana me. Yes, iPhone ya na swi twisisa swa iPhone. iPhone sweswi hi le ka generation ya technology, like ti-iPhone ti tirhisiwa ngopfu tikhamera these days. Ya twala nyana iPhone a yi twisi yaleyo, mara loko se i buy Gucci wa ha fambi milenge, oh, come on, a swi balance. So hi leswi yi nga ku xingelweni swona Pastor Donation ya sweswo yi le ku trendeni strong hi ku yini ya dya swa manyanga lexi Lumani Hotel. As you can see there, the images. Ah, after loko se ku dyiwe swa manyanga, a hi lomkhulu ngwenya hi leyi ya taxi, yi ya khandziya taxi yi tlhela hi yona. Hi vone na nghamu laha. Yes, taxi is not a problem, mara problem swi fika loko se u kuma ku you claim ku va wena i dya soft life. Mani kuma yini tin'wana ti-video nga ha ti voni kha yi nghena na ka V class and stuff like that, and then tin'wana yi kha yi rindziwa of course hi mahosi bouncers loko yi mbale Gucci. Mara loko se i hetini laha ku mbala Gucci ya wena, i ya thekisini. Let's just be honest guys, mhani na mina ni munhu wa jealous, mara ti-point leti vanhu va nga ku ti vuleni ne, ah, to be honest, ah, mina swi twisisa, na swi twisisa swinene ku a swi make sense, a swi make sense. Ku na mati laha? Oh, ma kona nyana. Oh, storage kambe the storage, storage leyi storage na mina ni vona swi nga make sense sweswo. Ma yi kuma yini at all? Ni vona swi nga make sense.